Bo por haña tur detaye riba nos website ku ta www.azv.aw. Bo ta bai riba dje di biaha den nos homepage, ta habri den homepage, bo ta bai wak na bo man robes den e pantaya lista di remedi, bo ta klik ei riba, e ta habri i akinan bo tin opshon di wak e lista kompleto, di kual mi tin ku splika tambe tur remedi, tur nòmber di, dus tur sustansia aktivo skirbí den blou, den balki blou, ta esnan ku ta wòrdu kubrí, tur ku ta den un balki kolor kòrá, ta esnan ku bo no ta haña kubrí dor di AZV, i tur esnan ku ta den un kolor bèrdè, balki bèrdè ta loke nos ta yama es e remedinan bou kondishon, ke men bo tin ku kumpli na sierto rekisitonan òf bo ta kai den un sierto kategoria di diagnóstiko, anto eseinan ta wòrdu kubrí e ora ei ku loke nos ta yama manera un tipo di outorisashon di AZV. Anto esaki tin haber tambe ku e ora ei bo tin un tiki un ban bisa un mihó kontrol pa e pashènt mes, pasobra trobe bo tin ku keda kòrda ku remedinan kon ku bai bin ta un tipo di droga i bo mester wak e parti di kombinashon i seguridat pa e pashènt. Dus nos kier a invitá tur asegurado di AZV, si bo tin duda atrobe bai riba nos website, bo por haña einan e informashon, bo ta yena, tin un opshon tambe di buska, ke men bo no tin ku repasá e lista kompleto. Si abo ta bisa mi sa ku mi ta usa un sierto medikamento, por ehèmpel e Voltaren, bo ta hinka Voltaren den e opshon di buska, bo ta klik, primi riba e boton i e lo saka pa bo tur e opshonnan ku AZV ta kubri i tambe kua AZV no ta kubri. Anto ku e informashon aki mi ta kere ya kaba bo ta aklariá hopi di e situashon pa kada pashènt.